Ileumèe-ileumèe pap ma geuh ka paké tu. Ikèe hai para atas nama takah nyang beutôi hana kubantah, tapi apabila lagèe nyoe ya ka kubantah, nyang ka sama cit ka peubui kamoe nyang perkataan ka. Kayak peugah dalam bahasa Yunani peutujuh nyang pukoi ma geuh. Dua uroe ka hayeu mantong kambong ka peugah haba ka hai bui. Dua uroe mantong hayeu ka hai paran taun. Ka pernah memambong ka hinoe nanggroe nyoe. Ayah. Cah cit kudeungoe haba kah. Nyoe peureulèe ka beuhe ka telepon, nomor ikèe, nomor ikèe ka meusipeue bak saboh nyang ka telepon. Bantah haba kah sigoe. Nyoe beutôi ata kah, nyoe hana kamoe bantah, hai bui hai. Nyoe peureulèe ka meudebat, ka meudebat sigoe, ka meudebat, bèk ka peugah haba lagèe nyan, hai taun, ka meudebat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Teungku-teungku lôn banmandum. Nyoe bak malam nyoe hai teungku payah kuteumeunak lom keumali. Sebab seb sakét até kèe kudeungoe peurkataan daripada si Farhan. Kèe peugah nyang kon-kon aneuk bui koi ma. Ka, nyoe nyang kuteumeunak nyoe malam boh. Bèk pike uroe teuk, nyoe uroe teuk nyoe teumeunak teuk ka kado bak pahala puasa. Ha, bak nyoe malam kuteumeunak. Ha, bak nyoe uroe teumeunak ya, nyoe gadôh pahala puasa, teutap gadôh pahala puasa, hana bateue pahala, hana bateue puasa Farhan. Bèk pike teuk bateue puasa, hana bateue hai bui. Tapi menghilangkan pahala puasa bila tateumeunak watèe tanyoe teungoh puasa, ya, puasa. Nya, payah kuteumeunak lom, koi ma hai Farhan bui nyan. Taeun ijabuk paléh. Ha, sigohlom bak kuteumeunak, tadeungoe lé peudeh si Farhan nyoe, enteuk bèk salah paham. Nya, ci tadeungoe. Apakah peusijuek itu hukumnya sunnah atau bid'ah? Baik, untuk menjawabnya. Koma, koma dulu. Kenapa? Karena kami dulu 2001, jelek-jelek begini mantan pejabat, dulu diharapkan saya mau untuk dipeusijuek. Saya minta tolong, karena saya bodoh, ajarin saya berkaitan dengan peusijuek itu. Apakah sunnah atau bid'ah? Masya Allah. Sehingga muncul masalah karena saya nggak mau, nggak bisa dijelaskan. Belakangan muncul masalah menjadi gibah bahwa saya tidak mendapat berkah, malah mudah-mudahan tidak menjadi haji yang mabrur, haji yang mardud. Artinya indikator kalau tidak dipeusijuek itu menurut beliau-beliau adalah setidak-tidaknya adalah tidak mendapat berkah. Masya Allah. Setidak-tidaknya. Baik. Apalagi lebih daripada itu menjadi tidak mabrur, menjadi mardud. Baik, terkait peusijuek. Yang pertama, saya ingin tanyakan terlebih dahulu, mungkin orang-orang tua, khusus yang belajar ilmu adat, saya ingin tahu dulu kalimat peusijuek itu sebenarnya kalimat apa itu? Apakah bahasa Aceh, bahasa Indonesia, ataukah bahasa Arab? Karena andai kata ada suatu ibadah, pasti bahasa yang digunakan untuk ibadah itu bahasa yang ada dalam Al-Quran dan hadis. Itu dari sisi bahasa dulu. Itu kaidah umum ya. Setiap ada ibadah dalam Islam, pasti penggunaannya ada dalam Al-Quran atau hadis. Atau paling tidak dalam bahasa ulama fikih. Contohnya haji. Haj ada dalam Al-Quran dan hadis, ya kan? Salat, sedekah, siam, dan seterusnya. Nah, kalimat peusijuek ini mungkin karena kelemahan hafalan saya, Al-Quran dan hadis, ucapan ulama, belum pernah saya mendapatkan ada kalimat peusijuek dalam Al-Quran, hadis, ucapan empat mazhab pun dalam kitab fikih mazhab, fikih mujarrad dan fikih muqaran pun belum pernah saya dapatkan. Ini yang pertama. Mungkin ada yang tahu, tolong beri tahu kepada kami ilmunya. Peusijuek ini bahasa Yunani atau bahasa Indonesia ataukah bahasa Aceh? Nyan ban hai teungku banmandum. Nya. Jinoe lôn jaweueb peurkataan ka hai bui Farhan. Ka. Ka peugah lé kah adalah kata-kata peusijuek nyan bahasa Aceh, bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Belanda. Ka nyang peugah kah? Bila na ka peugah kah? Bila nyan adalah peusijuek nyan adalah kata-kata Arab, pasti na jih dalam hadis, dalam Al-Quran. Lagèe contoh ka peugah kah haji, peuseumayang, sedekah. Farhan. Le hai Farhan, kata-kata nyang hana bahasa Arab, ka, na cit hai dalam, hana dalam hadis, dalam Al-Quran, tapi jeuet tapeubuet, hana bid'ah hai paléh geuleugong. Ka, keumpat Farhan. Na, bèk ka pike hana hai Farhan. Keempat, maka jih kabeuet. Bék hana kabeuet. Dan kapeugah ikah lom hai taun, bahwa hana ka pernah meurumpok di lam peue boh mazhab sekalipun kapeugah ikah na. Hana dalil menunjukkan satu pun. Ha, makna jih hana, saboh hana dalil kapeugah ikah, ka hék kabeuet kapeugah ikah. Ka, hana dalil kapeugah ikah. Meunyoe na dalil kacok kapeugah kan? Nyoe pat na dalil bak kèe hai bui. Ka, masalah peutujuek, peue hukôm peutujuek? Nya, bid'ah ataukah sunnah? Neudeungoe dalil kèe peugah nyoe hai Farhan Palé. Ka. Dalil jih Farhan jeuet neukalon di dalam kitab, yaitu hai Farhan Tuhfatul Muqtas. Ka, jilid 6 halaman 373 hai Farhan. Ci neukalon dalam kitab nyan na iseubut inan hai Farhan. Ka, jilid 6 halaman 373. Nyan dalam kitab mazhab. Cit ha, bék kapeugah ikah dalam peue boh mazhab satu pun hana ka meurumpok dalil. Nyan dalam kitab nyan ka tangak. Nyoe hana kitab nyan kahubungi kèe. Bak kèe na kitab nyan. Dan saboh teuk hai Farhan ci neukalon cit di dalam kitab, yaitu hai Farhan Palé, dalam kitab Majma' Az-Zahwa Farhan, jilid, yaitu jilid 9 halaman 205. Inan meutipék dituléh hai Farhan hukôm jih sunnah, yaitu tapeutijuek hai Farhan. Bék kapeugah hana kitab, bék kapeugah hana mazhab, bék kapeugah bui-bui, bék kapeugah asai. Empat. Koima. Dan bahkan di dalam hadis na pun hai Farhan, na dalil dipeuteubiet. Nyan kah kapeugah hana dalil, berarti kah kapeukabeh buet Rasulullah. Ka kapeugah hana kah, berarti nyang kapeugah hana peue? Ka kapeukabeh, yaitu hadis. Nyang mana hadis nyan Teungku nyang diriwayatkan yaitu bak saboh uroe, ka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu dalam tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam menikahkan, ka, menikahkan yaitu adalah soe, yaitu Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah. Ka, tatkala nibak watée nyan adalah Rasulullah geupeukawen lé Sayyidina Ali deungon Fatimah aneuk beliau. Ha, deungoe beugét-gét nyan, bék kapeugah na dalil. Ka. Lalu nibak watée nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki rumah, lalu beliau berkata kepada Aisyah, "Aisyah," geukheun lé Nabi, "bawakan air kepada lôn," geukheun lé Nabi. Ka, icok ie bak Fatimah, hai bui paléh Farhan. Ka. Ibeudôh di Fatimah geucok ie. Nya, geupasoe dalam saboh mangkok. Alheuh geucok geuba bak Rasulullah. "Nyoe pat ya Rasulullah, ini ya Rasulullah airnya." Lalu nibak watée nyan Rasulullah meuludah, itu dalam mangkok piôh meuludah. Nya, bah. Lheueh geuduek bak watée nyan adalah geucok ie nyan lé Rasulullah, mangkok lagée nyoe, ha, geucok, geupeurcikkan, yaitu bak Fatimah. Prih, prih, geupeurcik. Nya, nyoe deungoe, nyoe deungoe beugét. Sambil nibak watée geupeurcik nyan lé Rasulullah, Rasulullah geumeudoa, peue geukheun lé Rasulullah? "Allahumma inni a'udzu biha bika wa dzurriyyaha." Ka, "Minasyaitonir rajim," geukheun lé Rasulullah. "Ya Allah, ya Tuhanku, saya meminta perlindungan-Mu," geukheun lé Rasulullah ketika bak watée geupeurcikkan ie. Untuknya dan keturunan-keturunannya Ali dan Fatimah daripada yaitu syaitan yang terkutuk. Nyan doa, doa nyan hai bu. Nyan adalah hadis. Bék kapeugah hana hadis kah. Nyang maksud perkataan kah nyan ka peutabé kamoe deungon Hindu kan? Nyan Rasulullah iya kah na kah? Bék kapeugah hana. Ilap ku. Nyang hana-hana kapeugah laju kah hai bui paléh. Kamoe ulama Aceh nyoe hai taeun paléh, ka dua uroe barô keutamong keunoe lam nanggroe kamoe hai taeun. Bék katok-tok droe kah. Bila saboh-saboh buet nyang hana jipeubuet teungku, hana jipeubuet lé ulama kamoe. Nyan kon tamah kapeukabeh yaitu Abuya Al-Khalidi. Abuya Muda kamoe dan ulama-ulama laén. Bila ulama nyan hana jipeubuet, ha mungken. Allahu Akbar, hana peugah haba lé. Pokok ma, kitab darah tinggi ke bahaya. Ka, talanjut lom hadis nyan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada kepada Aisyah, oh, kepada itu Fatimah. Fatimah, ha, ka balek, ka balek, meubeulakang. Ha, ban geukheun lé Rasulullah bak Fatimah. Lalu Fatimah pun gerak geupeulikot Rasulullah. Nyan, ka lheueh geupeulikot geucok lom iaitu mangkok nyang na tadi, geupeucik ka lom ié bak tuan Fatimah tersebut. Selesai pada nyan, Rasulullah pun berdoa, "Allahumma inni a'udzu biha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim." Geudoa lé Rasulullah. Nyan ban paran paléh, bèk kapeugah-peugah ju hana dalil kah. Nyang pat dalil. Nyan ka tapai idrak kah memang kah hana ileumèe. Ileumèe pap ma ka pakai ju. Ikei hai para atas nama takah nyang beutôi hana kubantah, tapi apabila lagèe nyoe ya ka kubantah, nyang ka sama cit ka kapeubui kamoe nyang peurkataan kah. Kayak peugah dalam bahasa Yunani peutijuk nyang pukoi ma keuh. Dua uroe ka hai mantong kambong ka peugah haba ka hai bui. Dua uroe mantong ayeuk ka hai paran taun. Ka pun na meumambong kah inoe nanggroe nyoe. Ayah. Cah cit kudeungoe haba kah. Nyoe peureulèe kah beuhe ka telepon, nomor ikei ka meuteupeu bak saboh nyang ka telepon. Bantah haba kah teugok. Nyoe beutôi ata kah, nyoe hana kamoe bantah, hai bui hai. Nyoe peureulèe ka meudebat, ka meudebat tigo, ka meudebat, bèk kapeugah haba lagèe nyan, hai taun, ka meudebat. Allahu Akbar. Ka meudebat, hai taun, ka meudebat. Bèk kapeugah bui-bui. Ka, bahkan hai Farhan Taun hai, ulama-ulama kamoe nyoe hai Farhan na doa-doa peusijuek, kacok doa-doa peusijuek, doa peusijuek rumoh na di kamoe hai Farhan. Meunyoe hana doa nyan pakriban cara teuma kapeugah bid'ah rot teuh teubiet doa nyan. Berarti na doa berarti jeuet peusijuek. Menunjukkan bahwa doa itu ada berarti peusijuek itu boleh. Menunjukkan ada apinya, ada asapnya, pasti ada apinya. Taun nyan ban keuneuk peugah. Nah, doa, doa peusijuek rumoh, doa peusijuek kendaraan, doa peusijuek musafir, doa peusijuek terlepas daripada musibah. Nah, mandum. Maka jih bèk kapeugah aneuk bui paham boh. Di dah ka dikit parat. Bèk kapeugah aneuk bui. Nampak? Na dalil. Hadis-hadis na. Dalam kitab-kitab ka kutunyok cit, hana trép kitab nyan kutunyok lam kitab saboh teuk hai. Dalam kitab yaitu karangan yaitu Al-Alamah Syamsuddin, ha, Muhammad Zazuri, halaman 78. Nyan, dalam kitab nyan cit neukalon cit, hana neupatéh. Hana neupatéh cit dalam kitab nyan, neukalon dalam kitab ada Hasyiah Qulyubi. Ha. Hasyiah Qulyubi jilid 4 halaman 113, di situ pun ada. Kadang hana trép kitab kapeugah ikah bunoe hana mazhab. Nya, dalam kitab nyan neutangak, neutangak, neurangak, bubé bak mé tuléh inan jeuet huköm jih dah peusijuek. Allahu Akbar, dah di nyikem nyoe nyoe pak ma. Peue peureulèe kitab lom? Ngon tunyok lom dalam kitab peue? Bang. Sampoe that nyoe video nyoe yue balah sigoe bak Farhan. Koi ma tu. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.